Шупашкарта сусӑрсем хушшинче Раҫҫей спартакиади иртет. Унта 51 регионтан 2000 ытла спортсмен хутшӑнать. Мероприятие уҫнӑ май Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Павел Колобков хуласемпе ялсенчи тавралӑха чӑрмавсӑр туни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл шутра спорт объекчӗсен те сусӑрсемшӗн меллӗ пулмалла. Паян Раҫҫейре стадионсемпе спорт керменӗсен 20 проценчӗ кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн хӑтлӑ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Куҫ курманнисем, илтменнисем те спорт ӑмӑртӑвӗсене пӑхма тата кунта хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Павел Колобков кӑҫал ҫӗршывра сусӑрсем валли 50 спорт шкулӗ тума палӑртнине каларӗ. Ҫуллахи спартакиадӑна хутшӑнакансем ишсе, бочча, ҫӑмӑл атлетика, голбол, сӗтелҫи теннис тата дзюдо енӗпе ӑмӑртӗҫ. Тӗревпе хускану аппарачӗ хавшаккисем, япӑх куракансем, илтменнисем тата ӑс-тӑн енчен аталанса ҫитейменнисем уйрӑмшар тупӑшӗҫ. Данилпа Вадим Андриановсемшӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Вӗсем пуҫласа Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнаҫҫӗ. Каччӑсем бочча вӑййинче ӑмӑртӗҫ. Ҫӗнӗ ҫынсем ку играра эпир, конечно, но мӗнле те пулин хотя бы пӗр темиҫе очки илсессӗн те пире савӑнӑҫ. Шупашкарта бочча ҫулталӑк каялла ҫеҫ аталанма пуҫланӑ пулин те Николай Лунев ӑнӑҫлӑ тупӑшасса шанать. Каччӑ кӑҫал парафестра медаль илнӗ. Пурӗ Чӑваш Республикин командинче 40 спортсмен. Ӑмӑртусене 14-18 ҫулсенчи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та спартакиада ҫитес паралимпиадӑсене хутшӑнакансене те палӑртӗ. Спартакиадӑна паралимпиадӑччен шӑпах ҫулталӑк маларах ирттерме йышӑннӑ. Ҫуллахи ӑмӑртусемсӗр пуҫне тӑватӑ ҫулта пӗрре хӗллехисем те иртӗҫ. Иккӗмӗш спартакиада ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырӗ. Ӑмӑртусене Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексӗнче, Шупашкарти «Спартак» Олимпийский стадионсенче курма пулать.